béégún bá rántí pé òun ó padà dé èèyàn, ìwọ̀nba ló yẹ kó burú mọ́ nínú aṣọ. Onílàákàyè ènìyàn kì í bínú àbí dijú. Ọgbọ́n láyé gbà á. Abiyamọ jíwọ́ kòtò bọ́mọ wí. Ti kúkọ́ o, bẹ́ẹ̀ kì í ṣe tàrùn. Ipò tó wà lónìí òun yóò padà di tọmọ ẹlòmíì. Ikú lòpin ẹ̀dá ni wọ́n wí. Ìgbàlà ni. Ẹnìkan ò láyé. Agbára ó padà di tọmọ ẹlòmíì láìpẹ́. Ṣùgbọ́n kí la ó fi rántí rẹ níjó bá kúrò nípò? Wàhálà tó o yanjú ni àbí wàhálà tó o dá sílẹ̀? Aáwọ̀ tó o yanjú ni àbáwọ̀ tó o dá sílẹ̀? O jẹ́ má jẹ́ kára Ọ̀yọ́ kan ó tì ọ́ ń tìkùtì. Olódùmarè yóò ràn ọ́ lọ́wọ́ o. O ò sì ní jábọ́ láṣẹ Ìdùmarè. Ire o. Please subscribe.